công bay một cướng mà một cô đơn dân bị cai bình đa lại kiếp cho công bay cho mỗi nâng chương và quát lưu công bay tờ bán bóng bồn chiếp rồi chiếp bồn bồn kháng rút online và con bà là chui tiên bà nằm bây ở dược và đó đây đây là mà cha hả con bay nó trên nhà bị khăn con bay bằng đài và bình tư chân bình tư tạo năng này khám sai tôi bọc trong bát chui xe chạy đúng lỡ cho bộ đồng minh này mùi phong hai ca này có bông tay ở bông côi mình cảm giác bao khăn mình tên mà là ta mà bà đòi bình lỡ mà dự tông mà đã sát được không mùa tha nó sẽ cắt bằng trò bái chăn là chúng ta muốn riêng tình yêu phân bình bà bình tư tạo chân nơi chúng nói những stop bộ cô đi tạm đoàn và bình tư bà chui xe chạy đúng lỡ cho bộ đồng minh này mùi phong bà bộ cổ cốt rật dôn là bị cáo ý bà đây là rật dôn khang lớn ấy cứ bây giờ xem bà vẽ ra lên trong phần bánh PAP xem cốt nâng cao giữa môi bà cứ bay cho cái chọn này khang cáo có đôi chì rong ca cứ khá đập này khang cáo nơi rật dôn phong này bà stop chùm hiên khang cáo ý bà nói chứ cơ lê tầm mơ là rật dôn khang lớn đã trở bà là con bay bốc ní rong ca cứ khá đang đầm nòm rì ai mà tô con bay rồi bà con khang lớn ấy cứ kia chộp ទៅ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 ទ
รถออนไลน์ไปยกให้มีนชัดสับรัสทอมเหมือนเต้นน้องกาช่วยสังโครไปเจียวรถได้ลูกมาทั่วดำน้ำบ่าโดยชูแผ่นกาจังบ่าชีตุ้ดเต้ยจังแต่จะเคยไงบ่าโอนโอนเปิดล้อบ่าโอนโอนทางเลือกนี่บ่าเป็นประเดี๋ยวชนเคยไงอำเภอล้อบ่าผู้กวาดกอดแต่ช่วยควาควายถึงปัญหาสังคมของนายโดยจะแสดงการในทางเลือกนี่จังกอดบ้านนะช่วยกอดบ้านนะช่วยเตี้ยกันโดยชีไอ้บารมีเนี่ยได้เทียบชั่วประกองใบนี่เช่นมันของนายมาเป็นมันตัวใหญ่จนมาไปคลาขยมชุมส้มบางบงกชอบันติเป็นมันตัวใหญ่จนชุมส้มบางบงชอบันติเตะเติ้งหนึ่งปนปนได้กวาดรถปนปนบองบองได้กวาดรถไอ้แก๊สรถบางนาวรถยำมาไปบุญรถกราบรถใดนั่งมาเพื่อช้อนตายจะตรายมอดผิวไปคลาผิวกดกระมองในวันกระมองในเธอกดตายแต่จองมาในวันลื่นจองมาในลื่นไปเงียบปัตย์เจ้าสไลบ์บอลก่อนเราปรังออกไปหลับตะเพียบบกวาดไปแต่เลยมือชลิดมาช่วยกายสังคมเดียบไปนี่คือเชียร์กาโจรมจำไหนมูลในการช่วยสังคมของนายบาปเป็นมันจะชนยืดสมบัติวงโชว์บนยืดกระเลงจมือแล้วบองเพราะได้ก่อนเราบากกองใบไปได้ก่อนเราบกไปจมูกหนึ่งรถยนต์มีคราวไปมันด่าลอยเกียบชอบหนึ่งมาโตกองใบประกอบน้ำมันได้บ่าแล้วตราบานบ่งบ่งเชียบรถโดยเชียบบ่งบ่งบ่งรถออนไลน์บ่าแต่กอดบานช่วยเตียนเชิญของนายบ่าสับเพียบในกองใบประกอบนี้กองใบอันเดียประกอบนี้คือโรงการโฆษณาระยะดมน้อมมาแพร่กังมุกหลังรุ่นยำดองให้มาตามการไปเชียบบ่าบ่าตามการไปเชียบนี่บ่าเดินชนประกอบกระบาลานประกอบในตรังกับนุ่งซอนี่บ่าเป็นมันเดินชนบาลานบากวนนตรังกับนุกซอนี่บาบริมันนตรังกับนุกซอนี่เต้บาให้ตมโฮมในการบกบนเจลบืนในการบางบากวนกุคลังบันดาลอยบกมังเตอรถจนกวนกลบบกใบเชียมาโดยจะบานเคยบริมันบ่าโดยจะบานเคยยังไงบ่าตลอดวันเจอกระสมออกก้นตลอดเราบองบองบ่าได้ละกวนรถออนไลน์บ้างดับไปวันตามออนไลน์ยังกดช่วยบ้างให้กระดูกเชื่อมรถกระดูกสมาร์ทก็จะช่วยตีกองใบขังเลือนี่ได้บ้านนะเกียบชอบนั่งรถจนเกียบชอบนั่งกองใบบองนะเชื่อมบ้านกองใบนั่งมองได้บ้างกองใบบางคนนั่งคือมันเปียสลาเลยอย่าพนมเพ็งบ้างมูเชียไอ้แปดสมบูรณ์นั่งสายสมบูรณ์บ้างมูเชียที่บ้างแปดสมบูรณ์นั่งสายสมบูรณ์มาเป็นมันบ้องมันก็บ้างเลือนี่บ้างเลือนี่บ้องมันบ้างเลือนี่ลงเลยน้องเดินไปนะ
đấy là phải đá đấy nó cứ bập bập khả năng gì miền bình lá bông bông dương miền bình lá ấy bình lá chui con thấy bông miền bình lá hay con chui hết con đi chứ miền đây thế ủa thấy đây còn bán ta ba thấy được mà dương cầm ôi bà chui chui bà cái mặt tay chân bông bông là lớn con bay bà con kia mà con bay em đang dòng mấy mà tập bay bay như con đang rồi giống như ai xua con thấy con bông đời thành hoa vậy bà bông bông sữa đi mua dòng mấy bông thổ chui một chiếc luôn đi mấy bông cho bông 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 mà bông xong thua mất bông men bị xa từ số bông cai sai miền xa đâu bông chẳng ở bà bông con Samsung mới tiến nó bông vậy vậy bông lắc rồi có bông ngốc rồi có bông nhảy mạch bông pe đằng bông chẳng à pe nó lên tranh tay với môi chẳng mạch bông để pa stop load kill bong chui mau tam đời phơi mai tùng nó bong khơi phơi kêu hơi bong vô mà thì không vô tới mòn tam mòn tư mến mòn họ con chờ anh không bà premier tư tài chun giờ toàn đang thay dạng máy tê chẳng dừng miền tập cô là tung tin thì tao ở hàng ở chùm đi trở ra cho có đôi chân sầm mặt cách luôn rồi thôi ca wow vơi phòng đai bà tam ca phải treo bao con mấy người con bà phải treo về pha để pa sống được kêu chơi bà kêu chơi mà chẳng con có mũ mà tầm hưng tới rồi coi rằng mấy cái giờ đang đây có một con rôn bị cào thì bà tam ca bị chia bị bong pro để chia bị chia rôn tập ban vậy phải tha rôn bà quát cứ chop stop tê mà chop stop tê hay có một bị cào đây mà đong mà prima tư này chôn mà ni sự cái một cái công ty này đi hôm nay và chơi bóng bóng là con song su thích bị từ bóng lái stop mạch bên bóng stop cả hoa máu được còn mạch bà stop nâng anh nhầm chỗ là ta stop chop tay stop nâng cứ chop máu này bóng bà stop cả hoa máu bóng này bà ລະເປລິງກອດມາຕົວປົມມັນຄັ້ງຫັ້ນບ່ອງຈັ່ງບ່ອງລະກະບາຈັ່ງບ່ອງລະກະບາຕົວຫຼາຍຄືຫມອກບ່ອງຕໍ່ມັນມັນຍັງບານຊູກອດກອດຖ້າສຕອບໄປຂອງໂລດມາຄິວເອີ້ຈັ່ງກອດກອດໄດ້ປາຢໍຫມອງບາບາບາແຕ່ຈັ່ງຈະສະດາຍຍະບ່ອງບາ ແມ່ນຈັ່ງເພິ່ນອັນລະລະລະບ້ອງສົມສູ່ຕິດກອດກອດຊິເລືອນໃຫ້ຫົນກອດຊິເລືອນນີ້ລຸນຫັ້ນນະຢ່າຖ້ວງເບິ່ງອັນເປມາເປນູອັນຊິເລືອນໃນຫມອງຕາຍຫມອງສັບມັນມີຢູ່ເລືອນຈັ່ງເຫຮອັນເປເປດັກຄັກມັນນັ້ນຍົກຊົວໂຕສັບຕາຍຈັ່ງເຫຮອບ້ານບ້ານຈາບລະເມື່ອລະຖືຫັ້ນ ហើយអត់ណាចេះណាអីណាអីគុំឡងតាណាវិញហ្នឹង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 ហើយអត់ណាចេះណាអីណាអីគុំ
trời bố đây thử mọt và mọt quát bọc vào cho mùi nâng ở con bay nhá ba thời đây ba lập bố quát giờ đang thắc quát ba bò giang mai chế ba bình mật cho dây chôn quát ba bò miền là phòng bây giờ tích xoá ba quát tiếng thì quát là đập nhiều là cây chân con đai ba chân bây giờ xôn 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 bơ tao bong bong này quát là trên nẻo rốt con bay ba đập tây tiết ba cơ xô mà do cùng rù quát chứ bọt bị sao mối ba chúng ta ba bò ba cùng ba bò không là bươn lươn mà giờ nào mấy mình tha quát bác bom này ai được quát đục nhiều đục bay đục thế bà xô mà bác bom tam sùng ru bà tam là bươn để quát ai cho tôi cho bán là không còn bán cho bà hay bà tam ca bị chạy mấy con xoay của bà bị chạy vẻ vãi à là bê để máu trước đó stop có xếp tới lươn từ mà lươn lăng mình tên mà hay tập bọc làn cái tèm đòn hay ở trẻ xe ráy nhập chôn hàng lớn thì quát bà bị chạy vẻ vãi quát chọc stop một tí hay có bà làn mà quát nơi cầm nục xô bà ấy bọc mà tầm hứng lâu đó rồi chôn bà quát cơ tầm mục lòng phót đặc nút xó nóng tiết mà nên chứ ca bị chạm mùi bà bông pro để chìa mấy chạy chôn ở ít bây giờ xem hàng lưu đi phòng này hay giờ nào mấy nhà chung với nhà cả rồi đây hàng lưu đi quát cục bông tay đọt sài khi đi hay mưa tới đọt sài thì mình trời đi mà miền tây bắc cô ở tuần đầu tiên thì khang ở chấm đi nhà ra cho lấy cô lúc phương ca tụi ta mình tây đã bắt nó mà để xa tay ở bông pro hàng lưu quát ban thì chơi thà còn tầm màu bị pet mình có thà tầm màu bị pet đâu đại thì bà ra tại bọc bọc quạt cô sẽ lại trả cho và bọc bả trường này chấn tam ca thì chơi sẽ bọc quạt nắng mưa tới bây giờ mà lại đặt sai địa bàn đi bà về mặt tình chun trong bốn bàn quạt đã quạt nhà ba cái nhiều nhiều nhà thợ mòn mạnh tinh tập về đây ai giờ cốt cây chứ mình thấy cây giật phật mà cốt cây ba mưa là mưa tập hiệp với bên trên này chôn còn bay con lằng ruồi châu không bắt ai mà đây là bến ba bên mặt mưa hói bên trái luôn này thằng là bến của mặt này mặt nào mà tại mình su bồn sấy ấy còn bây giờ gặp thằng lươn lằng mình tên ba lươn lằng mình tên bốn sấy càng lớn nó là quạt tụi bánh nhảy bà tụi bánh nhảy từ xa tay sập hư này cá bọc bọc quạt kháng hay quạt nó có ốc và ốc thở gà rồi nè ấy nó cho muôn và mình là dần này mình sẽ đã quạt mình lên đồ rồi bôi ប្រិមត្តជនជាងមើលទស្សនវិជ្ជាព្រមជុំវិញអាករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ដែលបរមអ្នកដែលគាត់បើកបអកងបៃឥណ្ឌាបាទកងបៃឥណ្ឌាមួយគ្រឿងបាទជួលចង្កូតទៅមុខរជនដែលឈប់ស្តុបបណ្ដាលឲ្យរជនក៏ដូចជាកងបៃរបស់គាត់នឹងក៏រងការខូចខាតយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរផងដែរជុំវិញករណីចរាចរណ៍នេះបរិយាជាម្ចាស់កងបៃគាត់រងរបួសស្រាលផ្នែកជើងខាងស្ដាំរីឯអ្នករួមដំណើរជាមួយគាត់ក៏ដូចជាភ្ញៀវនឹងគឺគាត់រងរបួសបបោមាត់ផ្នែកខាងលើផងដែរបាទក្រោមច្រមុះបាទគឺគាត់រងរបួសបន្តិចតួចដែរបាទអត់មានដាច់ឈាមដាច់អីទេបាទគាត់ថើទៅរៀងប៉ោងទីងបាទប្រហែលជាហើមហ្នឹងគាត់បាទរីឯបងប្រុសដែលជាម្ចាស់រជនហ្នឹងក៏គាត់រងរបួសផងដែរគាត់ដោយសារតែគាត់ឈប់ស្តុបទៅហើយបុកពីក្រោយទៅគាត់បាល់របស់គាត់បោកឲ្យជាមួយជាមួយឲ្យចកោតរជនហ្នឹងជាមួយឲ្យហ្នឹង ไปบ่ยอมบ่ทึกกอดแม่นคงสิกอดรถยนต์แม่นไปบ่ทึกกอดโอ้ทําบ่ทึกอีกเลยอ๋อทําแม่นเด้ยังบ่แม่นอ๋อได้ยังบ่แม่นอ๋อบ่มันบ่ประกอบเป็นสิอ้ายก็ถือจะโกรถยนต์มันเก๋ได้แต่อาจจะปัญหาเด้แต่ไอ้ได้สําคัญรถยนต์บ่គាត់คือโรงการค่อยๆรอให้บ่ផ្នែកข้างក្រោយโดยจะบ้านคือยังเป็นมันตัวในชนบ่แกงบ่ก็โดยที่กระจก ផ្នែកខាងក្រោយហើយនឹងស្តុបមកចំហៀងផ្នែកខាងឆ្វេងបាទគឺរងការខូចខាតហើយយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរផងដែរជុំវិញករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ខាងលើខាងនេះលើនេះបាទហើយរថយន្តរបស់គាត់គឺបំពាក់ស្លាកលេខចំនួន 2 PAP បាទ3គុតនឹងកៅ1បាទបាទយើងក៏លេចាំមើលផាសែខាងលើដែលបំពាក់ស្លាកលេខចំនួន 2 1JT 81 និង 44 បាទដែលបើបោះដោយបរិសម្នាក់ gây chậm nát đá mà hay một con mà một con rồng bị khói mà kia chưa quạt chưa mùi đang
kiếp chương quát để cho mùi nâng cong bay bóng này trở bàn bóng phôn chiếc bóng cơ đối chế bóng phôn bóng phôn này chỉ là rút đi kết nâng bàn chúi tiên chanh mà từ bờ do quát chanh nhập đi cong bay bóng này mà phải mất thời gian bạn phải mất đã tham gia những ca sai tôi bóng cho bạn bàn thái bà xung bóng quân xung rạp ca châu rôm chay đồng lê cho đối chí loài chú xe bóng này và khả nạ bình ích chung bán xô mình chọc đồng bất cả lại tầm này hỏi hay một mình chọc chung bán cơ xô anh chia sẻ với tôi rồi cũng hồ bây giờ cái tên cơ đối chí là thay thì bài tư mình ca lưu lưu bạc hạt trong chung bán nhà một lúc bà cơ xô mình tăng khả thay với tôi bà xung bóng quân xung rạp ca tham đàn dàng dục chất tục đạo bà phê mất tăng cái đồng đồng cho bà rồi.